Ka Solid North, anya kadi tinakairwaman nyo nga awag kaday iti asinamit. Addag ko na atupig, at damit mga awag ti tinupig. Anya man iti preference mo, iti sigurado, may sa daytoy kaday iti paborito nga Ilocano delicacy. Nasamit, nakilnet, ken smoky. Awan pa dagdudwa iti imas na. Ngem iti ili ti Burgos, nag-level up pa iti raman na. Impakita iti residente ti naduma-duma a barangay iti ili ti laingda nga agaramid ti daytoy asinamit iti Tupig cook-off kaspaset ti Pul-oy Festival. Kanya tayo mga Ilocano sir is mahilig tayo ti Tupig. And traditional nga iso tayo po brother. So then, dito kami na sir, bolan ti December is na iso pinag-preparean ti, pinagaramit ti Tupig. And then, iso ti para kaya ti discuss nga Pasko. Sa nga pulo ket maysa a barangay ken maysa a grupo anang ibagi ti LGU ti nakipagpaset ti kompetisyon a naangay ti Town Plaza. Nagbali na nasamit ti angot ti aglawlaw bayat iti panagtuno dagiti partisipante anang partuat ti bukod da a recipe with a twist. Nakairwamanen ti panagusar ti glutinous rice, asukar, nyog, coconut milk and of course saan na mapukaw iti bulong ti saba nga isumit ti mausara pang bungon kadakwada. Ngem iti sabsabali, adda pa iti nagramat ti mani, lengak and cheese. Ni Manang Josephine, pinili na nga inayon ti recipe na iti pagpanpanakel iti ilida a produkto agamet, amawagan ti black gold gapo iti presyo na. Kuna nang isu na mismo iti napanagala kadayto iti baybay ti lugar da. Paki-describe yung ti naman na Isumot lang kami na adalang digamat na nuka. Kasi digamat na di musti nga mga kilimas namin nuka. yes, ma'am. So miss, Kasi may lalo po namin pizza nuka di digamat sir. No, agaran ka pizza mabalito. yes, Kanya empanada. so nasamit ka medyo mabigat tong aras, ma'am. Unser. Malaksid iti ragsak ken imas a maipaay iti kastoy nga aktibidad. Dakkel paya tulong daytoy tapnon saan na malipatan digiti tradisyon a pinabaknang digiti imununan ngem kadatayo. Babayan kadaytoy, manamnama amaramanan tumet ti imas ti Tupig wenno tinupig digiti sumarsaranupay a henerasyon. Tapos ma-preserve the tradition tayo kasi amo tayo nga di every December no bisperas ti ay na Christmas kan ag-prepare tayo agaramid tayo iti kakanin like dito tinupig iso ti number 1 nga kaslan iti uping tayo ken dagiti kamruban no dagiti babakit agluto ag prepare ken Mark Magdirila, Balitang Solid North.